Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdali Yafikanso nthawi yathu imene timakhala ndi tikuphunzira maphunziro ochokera buku lopatulika. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Kondwe ndipo program imene yakutipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ndipo ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene tikupitiriza kuphunzira phunziro lathu lokhudza banja. Mukhoza kukhala ndi funso kapena ndemanga pa maphunziro athu amene timakhala nawo, mukhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 0 maita awiri 2 766 018. Amene tili kunja kwa dziko lino tikhoza kuphatikizapo plus 265 882 766 018. Lero ndi phunziro lathu la namba 21 limene tikhale tikuphunzira pa tsiku la lero. Ndipo talowa mu gawo limene tikuphunzira tikuona mabanja a m'Baibulo kuti kodi mabanja azathu anachita bwino pati, pena pamene sanachite bwino ndi pati. Komanso kodi ife lero tikhoza kuphunzirapo motani. Tiona ndithu kunena kuti pali azathu amene timawerenga m'Baibulomu. Timaona ndithu kuti anachita zinthu zabwino zambiri. Ndiponso ndi zinthu zimene ifenso tati taphunzirapo pa iwowo zikhoza kutithandiza kuti nafenso moyo wathu uthe kukhala wabwino. Tsiku la lero tiphunzira pa banja la Isaki ndi Labeka. Isaki ndi Labeka awanso linali banja lina limene timalipeza m'buku lopatulika, buku la Genesis. Banja limeneli tisayiwale kuti Isaki anali mwana wa Abrahamu. Abrahamu ndi Sara amene tinaphunzira sabata yatha pa phunziro lathu taonapo linali banja labwino. Ndipo Abrahamu ndi Sara pamene amakula anaona kuti chinthu chofunika kuti mwana wawo Isaki amene kwa iwowo poyamba ankakayikira kuti sadzakhala ndi mwana poona msinkhu wawo. Koma popeza Mulungu anawalonjeza kuti ndidzakudalitsani inu ndi mbewu ndi mtundu, Mulungu anakwaniritsa lonjezo lake. Ndiye tipeza kunena kuti pamene Mulungu anakwaniritsa lonjezo lija ali ndi mwana Isaki, mwana uja wakula wafika msinkhu woti nayenso ayenera kukhala ndi banja lake. Makolo ake anaona kuti chinthu chofunika kuti mwana wathu timuthandize kuti apeze banja labwino. Poganiziranso amaona kuti monga ngati lathuli mwina amazitenga choncho. Ndiye anaona kuti chinthu chofunika kuti mwana wawo apeze mkazi. Koma tsopano anaona kuti mwana wathu sangapeze mkazi pakati pa anthu anu. Koma afuna kuti timuthandize kupeza mkazi koma kumene ife tinachokera kwathu. Ndiye chimene anachita Abrahamu ndikuitana wantchito wake amene amayang'anira chuma chake kuti iwe wantchito ndikufuna uthandizire kuti mwana wangayi adzathe kupeza mkazi. Ndipo mkazi akampeza kuti umutenge ameneyi upite naye kwathu ku mtundu wa kwathu. Buku limene la Genesis chapter cha 24. Ukapita kumene kujako ukamuthandizire mwana wanga akapeze mkazi ndipo mkaziyo akachokere kumeneko basi. Ndiye wantchito nayenso anali ndi nkhawa kuti tsono zikatheka kuti mkazi abwere kuno mwinatu mkazi akafuna kuti tikakhale komweko. Ndiye Abrahamu anati, ayi zisakatheke musakakhale kumeneko mukamtenge ndithu mkazi abwere kuti abwere kuno. Wantchito uja amaganizira kuti tikamchotse kujako mkazi abwere kuno mwina mkazi akakana ndithu. Komabe Abrahamu akati Zingavute zingatani mkazi amene mukampeza mwana wangayo mukabwere naye kuno ndipo ni mwana wangayi azidzakhala pano. Musakalole kuti akakhale kumeneko. Ndiye wantchito uja amakayikira chifukwa cha mwina mmene moyonso unalili nthawi imeneyoyo. Zimenenso mwina kwa ifenso masiku ano nthawi zina zimatha kuchitika kuti anthu akakwatira mwina kuti anene kuti mkaziyo mukamtenge mubwere kuno anthu amati koma zikatheka mkazi chomweko mwachidule koma popeza ndamkonda mkazi nkankhala kwawo komweko. Koma Abrahamu anati ayi ndi chinthu chofunika kuti mkaziyo mukakampeza mukamuchotse kumeneko ndipo mudzabwere naye kuno. Ndipo tikabwera ku buku la Genesis chapter 24 tipeza kuti zinachitikadi, anakapeza mkazi kumene kuja ndipo mkazi uja anamutenga nkubwera naye pamaso pa Isaki. Ndiye tsopano mabanja azathu kaleyo monga tinaonera maphunziro athu oyambirira enieni Amasiyana ndi pano. Ifo masiku apano munthu ukafuna kukwatira umayamba kaye chibwezi, mukhala pa chibwezi, kenako mudzakwatira, mwadziwana. Pamene kalekale makhala kuti mwamuna ali uko, mkazi ali uko, anthu apanga arrange mbanja lija, kenako kwakumana kuti mwamuna nduyu, mkazi wanu nduyu. Basi lero banja mwalirani? Lero banja mwaliyamba. Ndi ambiri amadutsa mmenemo moteromo. Ndi awanso anadutsa mmenemo kuti mkazi wapezeka, mwamuna wapezeka, ukafika omwe chomwe mayi tuwe mwafika ya mwamuna takupezerani uja nduti nduyu. Wali kuti, wa uyu alapoyo. Basi banja wewe chalala layamba. Ndi mmene banja la zathu Isaki ndi Rabeka linayambira. Komabe ngakhale linali mwachoncho, tionapo kuti banja imene linatiphunzitsa maphunziro ambiri amene mabanja athunso masiku ano tikhoza kuphunzirapo nkono kuti tikhoza kuwapitiriza kuti mabanja athu akhale abwino motani poona chitsanzo cha Isaki ndi zathu. Choyamba chimene timachionapo phunziro lalikulu pa banja limeneli ndi kukhala okonzeka kusintha kwa zinthu. Monga mmene ndanenera muja, wantchito uja ankakayikira kuti koma zikatheka, pa buku la Genesis chapter 24 verse 5, wantchito uja ankakayikira kuti koma zikatheka kuti mkazi akachoke kumeneko abwere kuno, koma tinapeza kuti zinatheka ndithu. Ndiye kuti choyamba chimene pabanja limene tikuphunzirapo ndi chonena kuti chani, tikhale anthu okonzeka kusintha kwa zinthu. Kusintha kwa zinthu kumasintha zinthu zambiri, kumasintha moyo wathu, kumasintha zochita zathu, kumasintha zinthu zambiri. Ndiye kuti tikuona kunena kuti ifeyo pokhala anthu amene tili pa banja, tiyenera kuti timvetsetse kuti kodi tiyenera kuti tisinthe motani. Pamasintha malo, umasintha anthu ocheza nawo, umasintha zinthu zochita. Zonsezo ndi zinthu zimene ifeyo pa banja timayenera ndithu kuti tithe kuzisintha. Ndiye tipeza kuti kupatulanso chomwecho chimenenso timachiona pa mkazi ameneyi, pamene Rabeka ndi Isaki amakakumana, akuyandikira kumene amayenera kuti akafike, mkazi uja ulemu wake unaonekera patali. Nthawi zina anthu ena amatha kusintha kachitidwe ka zinthu popeza asintha malo, koma mkazi isina iyo. Tikawerenga buku la Genesis chapter 24 verse 65, tikapeza kuti ataonabe mwamuna uja akubwera, anaonetsabe ulemu wogwada, zimene mwina nthawi zina anthu sitikamba zogwadazo kwenikweni, koma nthawi zina anthu ulemu amatha kusintha ifo tasintha malo. Koma tikuona kuti mkazi amene anampezera Isaki wantchito wake uja sanaonetse mtima umenewo, anapitirizabe kuonetsa zimene amayenera kuonetsa. Ndiye tikuona kunena kuti pamene munthu afuna kupanga chiganizo chofuna kukwatira kapena chokwatiwa, ndi chinthu choyambirira chimene umene uzindikira, umayenera kusintha zinthu zina. Pali zina zimene umayenera kusintha, palinso zina zimene suyenera kusintha. Ulemu suyenera kusintha, koma kakhalidwe ka zinthu zina umayenera kusintha. Umakhala umayenera kukhala uvomereza kusintha malo. Nthawi zina pali mabanja ena amavuta chifukwa choti anthu amene mufuna kukwatirana mwina simulokozeka kusiya makolo anu. Asi ine sindingachoke pafupi ndi makolo anga, ndinazolowera kukhala ndi makolo anga. Koma umayiwala kuti kodi udzakhala ndi makolo ako mpaka nakale? Ndi Isaki ndi Rabeka kutiphunzitsa kuti pamene mwana akufuna kukwatira kapena kukwatira, makolo okufuna kukwatira anawo adzikonzekera kuti ayenera kusintha zinthu. Pali makolo ena amene safa bwino mwana wake akakwatira kukakhala kutali, amanoti, "Aya, mwana wanga sizingatheka kukhala, ndidzimuonera pafupi." Koma tangoganizani, azathuwa anakwatirana ndi munthu amene samamudziwa, sanamuonepo, koma analolera kusintha. Mwatsoka lake, Rabeka, monganso mmene analili Sara, analinso osabereka. Tikabwera buku la Genesis chapter 25 verse yake ya 21, Genesis 25 verse yake ya 21 akunena kuti, "Ndipo Isaki anampembedzera mkazi wake kwa Yehova, anali wouma, popeza anali wouma. Ndipo Yehova analola kupembedza kwake, ndipo Rabeka mkazi wake anatenga pakati." Isaki akuchokera ku banja limene makolo ake anatenga nthawi kuti akhale ndi mphatso ya mwana amene ali iyeyo. Nayenso pokakwatira mkazi, wakakwatiranso mkazi amene nayenso anali oti osabereka. Koma zinatengera mwamuna uja kupemphera, kudandaulira Mulungu, mpaka na zonse zija zinatheka, Mulungu anawayankha. Ndiye kuti tikuona kunena kuti pamene anthu tikulowa pa banja, pali zinthu zambiri zimene tingakumane nazo, zina zimene timaganizira kuti nditakumana nazo nkhozotere, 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 koma pali zina zimene sitiganizira kapena sitifuna titakumana nazo, koma timakumana nazo. Ndati zikutionetsa kuti pamene takumana nazo, kodi tili okonzeka bwanji kusintha kwa kachitidwe ka zinthu, kusintha kwa malo? Ngati mabanja muja umatha kukumana ndi vuto lina ngati imene azathu anakumana nalo, koma analikoza bwanji? Anasintha bwanji? Anapemphera kwa Mulungu. Komanso tikamawerenga buku limene li chapter 26, timapeza kuti atakwatirana moja kunalinso njala yayikulu kwambiri. Ndiye tikupeza kuti moyo wawo wasintha, achoka kuja kukafika, koma kukakumananso ndi zinthu zina zimene iwo samaziyembekezera. Munthu wina sakamalowa mbanja, mwina amayembekeza kuti ndikangolowa banja kuja ndiye ndikakhala munthu wosangalala, munthu wamtendere, munthu wopanda mavuto. Koma ukakalowapo tsopano pamene umakazindikira kuti wakumana ndi zinthu zina zimene mwina iwenso sumaziganizirapo, koma umakakumana nazo. Ndiye chinthu choyamba chimene banja la Isaki ndi Rabeka kutiphunzitsa nchonena kuti tikhale okonzeka kusintha zinthu. Mabanja ambiri masiku ano akuvuta poti mwina mamuna sali wokonzeka kusintha. Afuna azikhala ngati asanakwatire, kumangopanga zimene afuna, kumangoyenda kumene akufuna. Mwina wina mkazi akayankhula kapena akadandaula, tumati, "Ah, iwe usandisokoneze." Chifukwa ndi chani? Sali wokonzeka. Koma banja limene la Isaki likutiphunzitsa kuti tikhale okonzeka, zinthu timayenera kusintha ndithu. Chinthu chachiwiri chimenenso banja limene limatiphunzitsa ndi nkhani yokhudza kuphunzitsa ana. Kuphunzitsa ana. Komwe Isaki ndi mkazi wake amakhala kutagwa njala, ndipo pothawa anakafika dziko la ena. Kalekalero zimasiyana ndi masiku ano. Ifa masiku ano kukakhala njala sikwenikweni mwina anthu ati uthawa ku Malawi ndi Zambia poti kunjala ayi, koma mayiko amatha kukambirana, atsogoleri amatha kuti, "Ah, takapempheni uko mutitalire, kuno kuli njala," amatha kutumiza chakudya. Koma moyo wa zathu kalekale sizinali choncho ayi. Ndiye tikupeza kunena kuti Isaki ndi mkazi wake uja akwatirana, kumene akhala kuli njala. Tsopano amayenera kuti asunthe malo apite kwina. Ena amene timadziwa nkhani ya ina Yosefe, Yosefe atagulitsidwa ndi azibale ake ali ku Egypt kujako, kumene kuja kuzunzika, kenako moyo wake wasintha, kumene azibale ake amachokera kuja kunali kuli njala, azibale ake anabwera kudzagula chakudya mu Egypt, Yosefe kuwazindikira, kenako timakumbukira bwino nkhani chamene inayendera. Koma apa tikupeza kunena kuti uyu wakwatira, wakumana ndi zimenezi ndi njala, kenako inafika nthawi kuti, ah, koma tiyenera tichoke ndithu, tipite kwina kumene tikakhala. Koma tikabwera buku la Genesis chapter 26 verse yake 7, tipeza kuti Isaki ananama kuti Rabeka ndi mlongo wake osati mkazi wake. Funso kumafunsa kuti, kodi anaziphunzira kuti? Kapena funso kumafunsa kuti, kodi iyeyi palinso wina amene anachitapo zimenezi? Ndikuti mwakumbukira bwino buku la Genesis chapter 20 verse 2, Abrahamu anachitanso zomwezo, makolo ake ndi Sara. Ndati banja la Isaki likutiphunzitsanso phunziro lofunikira kwambiri kwa ife masiku ano. Pali zinthu zina zimene makolo timati tikamachita timaona ngati zidzatha ndife, koma ayi, zidzapitirira. Nthawi zino dziganizira mukamamuona mwana wanu kuti, kodi mwana wanu apanga zimenezo ife ake njani? Nthawi zino dzikuganizira kuti, kodi uyu apanga izi, kodi ifenso tinakula motani? Kodi inunso mmadutsa mmapanga zomwezo? Pali zinthu zina zimene ife tikamazipanga tisamaone ngati zitha ndife, tizindikire kuti zidzapitirira. Abrahamu anapanga zomwezo, tupezanso mwana wakenso akupanganso zitiso, akapanganso zomwezo. Ndiye tikuona kunena kuti pali zinthu zina zimene ana athu timaphunzitsa osati kuilowoza kuti udzitere udzitere, koma ana athu fana kuti aziona, mwina anamvapo basi, ana athu amakhala aphunzira. Mabanja amene mamuna amamenya mkazi, suti mamuna amatowuza mwana wake kuti iwenso ukadzakwatira udzidzamenya mkazi wako, ayi. Koma mwana uja popeza akukula kuona kuti mamuna amenya mkazi, mamuna amenya mkazi, mwana uja sakapita akakula zimene anaziona kuja kunesa akapanga ziti nesa akapanga zo. Ndi banja la Isaki ndi Rabeka tikuphunziraponso chimenecho, kunena kuti pali zinthu zambiri zimene ifenso timaphunzitsa ana athu mochita wauza kuti panga chakuti, komanso pa zochita zathu. Makolo ena amadabwa kuti, koma mwana uyu zochitika zimene zanatengera ndani? Koma nthawi zina muzidzifunsa kuti, kodi funso limenelo loonadi mufunsalo sanatengere ino? Zikakhala zabwino zimene anatengera amasangalala, zikakhala zoyipa sitimasangalala nazo. Tikaona pa 2 Timoteyo chapter 1 verse yake 5, Timoteyo anaphunzira kwa mayi ake ndi agogo ake. Pa 2 Mafumu chapter 21 verse yake 19 pana verse yake 22, Amoni anapanga zoyipa motsatiranso abambo ake. Pa tikaonanso pa 2 Mafumu chapter 22 verse yake 1 ndi 2, Josiah anapanga zosalungama monganso ndaninso amene Josiah anapanga zolungama monganso bambo ake. Tikapitiriranso kuzaona pa buku la 2 Mafumu chapter 15 verse yake 1 mpaka yake ya 3, tipezaponso kunena chani? Azariya anakhala mfumu ndipo anapanga zowongoka monganso bambo ake. Pa 2 Mafumu chapter 18 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 3, Hezekiah. Hezekiah anapanga zoongoka monganso bambo ake. Nanga bwanji tikabwera buku la Mateyu chapter 14 verse yake ya 3 mpaka verse yake ya 6? Tikumbukira bwino zimene mwana wina uja anachita pa chisangalalo cha Herodi. Anapempha mutu wa Yohane. Mwana uja atapita kwa mayi ake, mayi ake anamuuza kuti atapita kwa mayi ake kuti mfumu yandiuza kuti ndisankhe chinenso chimene ndingasankhe, mayi ake anamuuza kuti kauze kuti akupatse mutu wa Yohane. Mwana uja anapitadi ndikukauza, ndipo anapatsidwa mutu wa Yohane. Zitsanzo zonse taziona apapazi, tikuona ndithu kuti ana athu timaphunzitsa, timaphunzitsa zabwino, timatha kuwaphunzitsanso zolakwika. Kodi ife ana athu tiwaphunzitsa zotani? Banja la Rabeka ndi Isaki akutiphunzitsa zimenezo. Zina zimene anachita anazitengera kwa makolo awo. Kodi ife tifuna ana athu adzakhale ngati ife? Kodi ife ana athu tiwaphunzitsa zotani? Kodi ife ngati makolo ndife chitsanzo chotani? Phunziro lachitatu limene tikulionanso pa banja limene la Rabeka ndi Isaki ndi kukondera komanso zotsatira zake. Nthawi zina anthu amatha kufunsana funso lonena kuti kodi pa ana anu mmakonda uti? Nthawi zina anthu amayankha, ah, ndimakonda John, ah, ndimakonda Mary, ah, ndimakonda wakuti. Nthawi zina muzidzifunsa kunena kuti kodi ngati zili choncho, mulokonzeka kulandira zotsatira za chiganizo chanu chimenecho? Ana munthu amathadi kukhala osiyana, amatha kukhala osiyana, komanso ana amatha kufuna kuti aleredwe mosiyana. Koma kodi ndi chinthu choyenera kukondera mwana? Kulera mwana mosiyana ndi kukonda ana mosiyana ndi zinthu zosiyana. Isaki atiphunzitsa phunziro limene lili lofunikira, limenenso mwina makolo ambiri lero akudutsa momwemo, koma mwina popeza sanayambe kuona zotsatira zake amaona ngati zilibe zotsatira, koma zotsatira zake zilipo. Pa Isaki ndi Rabeka mkazi wake tionapo kuti mwina mwachidule tikhoza kunena kuti anagawana ana. Pa buku la Genesis chapter 25 pa vesi yake ya 28 akunena kuti ndipo Isaki anakonda Esau chifukwa anadya nyama yache ya mthengo, koma Rabeka anakonda Yakobo. Akuti banja limeneli Isaki ndi Rabeka anali ndi ana, wina Yakobo, wina Esau. Ambiri timadziwa Israel anachoka kwa Yakobo, ambiri timadziwa Esau kumene mtundu wa ma Edomites, Edom anachokera. Ndiye akunena kuti makolo awo anagawana. Kugawana kwake kunali kotere, aliyense anali nchifukwa chake ndithu. Chifukwa mukati muone verse 10, Isaki anakonda Esau chifukwa amadya nyama zake za mthengo. Esau, tipeza kuti Isaki anakonda Esau chifukwa anadya nyama zake za mthengo, pamene Rabeka anakonda Yakobo. Ndiyoti wina akonda uyu, wina akonda uyu. Sindidziwa ngati anaona zotsatira, amene sindidziwa ngati pakupanga chiganizo chimenecho amaganizira za zotsatira za chiganizo chawo. Koma tikamapirira ndi nkhaniyo tipeza kuti chiganizo chawo chimene anachita chinabwera ndi zotsatira zake, kapena tinganene kuti chinabweretsa mavuto pa banja pawo. Mavuto anji? Esau anapeza kuti wapeza mkazi amene makolo ake sanamkonde, pa buku la Genesis chapter 26 verse 34 mpaka verse yake 35. Rabeka ndi Yakobo chimene anachita tsopano ndi chani? Anaba mdalitso wa Esau umene Isaki bambo ake amene amupatse. Buku la Genesis chapter 27 verse yake 5 mpaka verse yake 17. Chimene anachita ndi chani Rabeka ndi Yakobo? Popeza Rabeka wakonda uyu, uyu wakonda uyu, chimene anachita ndi chani? Anati bambo ako akalamba ndi afuna kudalitse, koma chimene afuna kudalitsa Esau. Ndiye chimene ndichite ineyo, ndiphika zimene amakonda. Anakaphaka mbuzi nkutenga mabweya ake kumuvaka, popeza Yakobo anali ndi mabweya pamene amene Esau anali ndi mabweya pamene Yakobo analibe. Ndi anamvekaveka chimene bambo awo sakuona, amadalira kugwira. Ndiye bambo awo aja atagwira noti, ndiwe Esau, koma mawu atu aveka ngati kuti Ndiwe Yakobo. Yayi, zilicho basi. Ndi anamdalitsa ndithu. Chachititsa zimenezi ndi chani? Chikondi cha makolo chasokonezanso pana. Alipo makolo ena amene amakondera ana awo, koma mudziwe kuti kukondera ana anu kuli ndi zotsatira ndithu. Tikamaona nkhani imeneyi ya Isaki, tikamaona nkhani imeneyi ya Yakobo, tikamaona nkhani imeneyi ya Esau, timapeza kuti udani wawo unali waukulu tsopano, chifukwa wina anaba mdalitso wa mnzake. Chifukwa udani wawo unali waukulu. Tikabwera buku la Genesis chapter 27 verse yake 41 mpaka verse yake 45, chifukwa cha chiganizo chimenecho, mdalitso umene unapita kwa unapita kwa uyu Yakobo ndi m'bale wake Esau anadana. Tikamabwera mu mabuku a aneneri ajawo, buku a Obadiya ndi mabuku ena, timapeza kunena kuti Edomu, amene anali mtundu wa Esau, Mulungu anautemberera, chifukwa pamene Israeli, mtundu wa Yakobo, umapeza mavuto, anthu a mitundu ina akabwera kudzaononga Yerusalemu, Esau amakhala potero pochemerera, kusangalala. Akaononga, Esau amapita mu mzinda wawo muja kukatola zotsalira. Mulungu sanagwirizana zoti iwe zitheka kumapanga zimenezi kwa m'bale wako, koma chinachokera pa udani wake ali kwa makolo, chiganizo chimene makolo anachita. Ife lero pokhala makolo, ngati tikukondera ana athu, ziko zonena ngati zazing'ono, koma ana aja akamazino, "Makolo anga amakondera uyu, ine sandikonda uyu," amati, "Ah, okay, chabwino." Kodi inuyo mukachokapo kuti mwamwalira, ana anu mudzasiya ndi ubale wabwino? Ana ambiri kapena mitundu yambiri ya anthu sakugwirizana chifukwa cha ziganizo zimene anachita makolo kale, chifukwa kuti makolo anakondera pena pake. Ndipo anakondera, zinapangitsa mavuto amene alipo. Ndiye tikuona kuti banja imene la Esau ndi Labeka, la Isaki ndi Labeka, akutiphunzitsa kuti ngati mupanga chiganizo chokondera, konderani, koma muzotsatira zikuti nini zikupezani. Mwina lero sitingazione, koma tidzaziona. Ndenso tidziwa kuti banja lanu mmalera bwanji. Inde, ana amaleredwa mosiyana, koma mudziwe kuti ngati mukukondera, zimene muchitazo zili zotsatira zake. Chinthu cha namba 4 chimene banja imene limatiphunzitsa, imenenso mabanja alero tingaphunzirepo, ndi chakunena kuti chitsanzo chabwino zomwe tiyenera kusiya. Banja kapena munthu ina aliyense amenera kusiya, akakhala atsogoleri a dziko, nthawi zina timakumbukira pa zimene anachita. Ati timakumbukira president wakuti anachita zakuti, timakumbukira wakuti ife anachita zakuti. Panali mtsogoleri wina amene amanena kuti, "Mundilole ntchito za manja anga zindichitire umboni," ndipo timakumbukiradi malingana ndi zintchito zawo. Kodi inuyo ngati makolo, mutati mwamwalira, ana anadzakukumbukirani motani? Anthu mmudzi kapena mudera adzakukumbukirani motani? Isaki pamene anali muzinda wa Gera, ku mzinda kwina kumeneko ndi madera ena ozungulira, anali otanganidwa kwambiri kusamalira banja lake komanso katundu wake. China mwa icho chimene anachita ndimene tikuchiona buku la Genesis chapter 26 verse yake ya 18. Genesis 26 verse 18 akunena kuti, "Ndipo Isaki anafukulanso zitsime za madzi anazikumba masiku a Abrahamu atate wace, chifukwa kuti Afilisiti anadzitseka atafa Abrahamu. Ndipo anazitcha mayina monga mayina omwe anazitcha atate wake." Akuti pamene Isaki anakumbukira za makolo ake Abrahamu, ndeti makolo ake Abrahamu amene ali ngati agogo ake tikamazinena masiku ano, no, amene ali amene, yeah, not agogo ake, amene ali makolo ake. Isaki akunena kuti anakumbukira zimene anachita abambo ake Abrahamu. Anazikumbukira mota? Akuti anakumba zitsime. Afilisiti anabwera kuvindikira vindikira kufuna kusalaza dzina la bambo ake, koma iye anabwereranso kafukula zitsime zija, chifukwa kuti bambo ake anagwira ntchito yabwino, anamusiyira chitsanzo. Komanso sizinasire pomwepo. Pa vesi yake ya 19, chapter 26 yomwe, chakunena kuti, "Ndipo anyamata a Isaki anakumba chigwa, napeza kumeneko zitsime cha madzi otumphuka." Akuti anakumba zimene bambo ake anamusiyira, komanso sanazisiyire pomwepo, anapitirizanso nayenso kukumba zake. Ndiye akuonjezera pa ntchito ya bambo ake imene anamusiyira. Anamusiyira ntchito yabwino. Kodi ife lero, bambo athu atati amwalira, makolo athu atati amwalira, pali ntchito zabwino zimene tidzakumbukire nazo? Chapter 26 verse 19, verse yake ya 21, komanso verse ya 22 ndi verse yake ya 23, verse yake ya 32 komanso verse yake ya 33. Tipezaponso akupitirizabe kuti anapitirizabe kuonjezera ntchito ya atate ake. Ndiye tikuona kunena kuti banja la Isaki likutipatsa ife chitsanzo chabwino kuti kodi ntchito zathu ndi zoti anthu ena kutsogolo akhoza kudzazisirira, kuti anthu ena akhoza alipo makolo ena amene anapanga zinthu zambiri zolakwika zoti akamwalira nawo sangadzafunenso lumikiza dzina lawo ndi makolo awo, chifukwa zimene anachita makolo awo kuti alumikize dzina akhoza kupeza nazo mavuto. Kodi ifeyo ngati makolo tikuphunzirapo chani pa banja limene la Isaki ndi mkazi wake Rebeka? Kodi tikuwapatsa ntchito zabwino ana athu zoti ana athu akhoza kutsatira? Buku la Miyambo chapter 6 verse 20 mpaka verse yake 22 amafotokoza kuti kusunga malamulo nkofunika kwambiri. Tione mmene azathu anachitira, tiphunzire zimene Isaki ndi mkazi wake Rebeka anachita kuti ifenso tikhale ndi mabanja abwino. Anthu amanena kuti pamene nzako wagwapo iwe ukamadutsa umafuna udutse mochenjera, chifukwa nzako wapezapo chani pamenepo? Wapezapo mavuto. Kodi ifeyo moyo wathu timaganizira motani? Tikuona banja la azathu limene latiphunzitsa maphunziro ofunikira. Kodi ifenso tidzafuna kupanganso chimodzimodzi molakwika mmene azathu analakwitsa kale nkupeza mavuto, kapena tidzangofuna kungochita zinthu moyenerera? Izi ndi zimene timafuna kuti tiphunzire pa tsiku la lero pamene timaphunzira pa banja limene la Isaki ndi Rebeka. Ifenso tikhoza kukhalanso chitsanzo chabwino ngati Isaki komanso Rebeka popanga zinthu zolondola, popanga zinthu zoyenera, pozindikira kuti tili ndi udindo wophunzitsa ana athu kuti nawonso adzakhale ndi banja labwino. Izi zimene timafuna tiphunzire tsiku la lero. Mulungu akudalitseni ife takhalira limodzi pa program imeneyi. Mwina tili ndi funso kapena ndemanga, nambala ndi plus 265 882 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzani siyawa atate leloli munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo muluzani siyawa atate leloli munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo awiri aimamu